cancer. A, mea faapena e apoapoai ai mo mea o le aufaigaluega, ia aemaise le tama o le aiga ma le nuu. Ia aua e le o faatasi, aua o le mea lea e i ai e le o faatasi ni tuagane ma ni tuafafine i galuega ia. E o eseese, taitoatasi mai le nuu po o le aiga. Ia, na o se fautuaga ma tuutuualalo atu aua le faafofogaaga a le tatou atunuu i tulaga o lo o tutupu ma tutupu ma tutupu pea. Ma le faaaloalo. E sao. E i ai le mea o lea ou te iloa o le pulama. E foliga mai foi lele e le tulaga o le tatou pulama. Ia foi o ki a faalalau. Ai foi faalavelave polo ia, aemaise foi o fesoasoaniga. Le faiga fia ina sao latou. O le talanoa nei, sao lelei a oe. Le tamisiga lea na fai i le po, ia, uma tagi o loo maua ma soiina ona o le misia. O le vai ia sa mafuta. Ia, o a e faasi i ulo, asi spiri kinga sua le popo. A o lea alu ese lea tagata, la alu ese fonu mea o le aiga. Tagi o se matua ia, ma palo tu a tagi lana susuga lea mala. E a fai foi ona o faatamala i ai, o le ua mafaufau mai tatou aiga tulaga. Pei o le uiga na mafaufau ai atu ai kita. Te le iloa po o fea na aumai ai mafaufau na ia tifo au i nai tauavaga. Po o fea na alu atu ina alu le vaalele alu i Niu Sila alu tuu ai le mafaufau lena. Ae faaaoga loa ofu loa ma ulu ma fiko loa isi mafaufau. O i a la tatou te iloa ai, o le mafaufau lava o le mafaufau. E ave atoa le mafaufau le tino. E milo atoa e mafaufau tino. Ioe, mo lava samaga, e ona whakaia atu i le isi taimi foi lea i le latou fonotaga. Pe se maa le lua le se a, le se afi, le se la, ua le tagi ala. O.